Mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing kơ mơi kiăng ră ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi. Yua anŭn wa ñu, tui ih ƀuh ră anai pơ anih čar tač rơngiao, čar Mi dih ñu hmâo lung tung amăng tơlơi, Yuan pia đấu tranh với Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang, Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă tui ih ƀuh, ih pơblang brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơ anŭn snei wa ñu, tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo. Ih jai tui anai, mơ̆ng anai. Pô anai laĭ, ih pul anai, ngă bruă sĭt kơ djuai ania anai. Ơ lah. Ih pul thâo anai, tơ ƀuh anai. Pô anai laĭ, ih pul anai, mơ̆ hmâo Yuan ôh, kơ anăm čăn păn păl djuai ania anai. Sĕ si tơ ƀuh anai, tơ tŭm tŭm anai, tơ tŭm ƀing ƀing anai ñu. Anŭn đĭ phung ih laĭ. Jih jang pul hăng Yuan soh sel, yua anai ñu. Ơ lah. Kơnơ̆ng pul, ai păm kŏ ih duen pun đa, yua mơ̆ hmâo Yuan ôh ih laĭ, kriăp ñu yua mă. Yua tơ tơ ƀuh, ih laĭ wa. Lĕ prŏng tơ tơ ană UN yua mă. Snăn, ñu laĭ kơ tơ, arăng hmâo čang ôh UN, hmâo čang ôh ngă đĭ čar. Snăn, ih ƀuh yơh, snăn kâo gơ̆ ôh či kâo gŭ, kâo lŏ atu, kâo laĭ. Kâo laĭ, mơi laĭ nao, đĭ thăn mơi pô nao, tơdah mơi nao, UN, kâo laĭ snei dih, lĕ kăn ƀuh, cảnh sát Thái lĕ, kâo laĭ cảnh sát Thái ih ƀuh. Yua kơ, dŏ ih ngă anai, ih ƀuh, tơ dŏ biă ih laĭ, ih ƀuh, ơ lah. Ih laĭ. Mơi ur, arăng tlĕ mă mơnuih mơi. Mơi ur kơ ană ih ôh, mơi ur lŏ arăng nao ih ôh, mơi ur kơ anai. Bruă anŭn jăk kơ anai ñu. Pôlis kơ laĭ. Anŭn tơ ñu bruă anai, anai, bruă anai, anai, ƀuh, sa klei mơ̆ mơ̆ ai ôh djuai ania. Ñu pia kơ ƀing gŏp anŭn. Gŏp anai kơ ƀing gŏp ih hĭn mơ̆ lĕ gŭ blŏ. Snăn mơ̆ hruê anai. Hlơi pul nao klă sĭt hŏng klei čang kơ djuai ania klei ñi, klai, klei dêh ƀuh. Snăn dih, hruê 17, thŭn 2023 jing pul, ih duen pul dap yơh kâo ƀuh. Ih ngă kơ anŭn kâo ƀuh. Snăn jing, jih jang klei anŭn, wăt tơdah adŭn ai ñu ư hĕ, ñu amâo mâo ư hĕ, drei ăt msĕ si ủng hộ ñu mơ̆n. Yua ngă ñu jhŏng dah, ñu jhŏng nao. Snăn lah wa ñu. Msĕ ih ủng hộ kâo, kâo ủng hộ ih. Mă Sơn ủng hộ kâo, mă Sơn ủng hộ ih, ih ƀuh yơh. Kâo ủng hộ mă Sơn, ih ủng hộ mă Sơn, ih ƀuh. Jih jang, dơ̆ng mơ̆ng phŭn tŭk hao. Lŏ kơ hruê anai, drei mâo mlih, drei mâo mdei. Lu ih pul laĭ. Lu ih pul bơni kơ drei. Thậm chí kâo ôh ao Đêga, laĭ kơ kâo ăl kâo ai, kâo mâo đĭ ôh. Leh anŭn jih jang klei lŏ bơni kơ kâo, ñu laĭ jih kơ klei anŭn ih mâo mơ̆ klei anŭn yơh. Leh anŭn sa dơ̆ng ih dê mâo mâo bi mlih ôh, ih bơni kơ kâo, ih ƀuh yơh. Kâo mơ̆ čang mơ̆ kơ ƀuh leh. Laĭ kâo ngă kơ ngă. Tơdah ñu djiê, amâodah ñu hdĭp, đó là phần kâo. Kâo ai dê, kâo UN, mâo mâo ƀuh leh. Yua mă. Snăn jih jang klei anŭn, drei mơ̆ arăng soh jih wa, drei čang mơ̆. Snăn, anŭn snăn mơ̆ hruê anai. Drei ƀuh ti ala čar tač si ngă. Jih jang pul lu snăk. Ih pul ta huĭ, ta huĭ dŏ kriăp hŏ. Ih pul ta kăp lŏ ăl, ih pul ta kăp ngĕ. Anŭn drei ƀuh sa rơngot. Mâo mâo sa kruih rơngot, sa klông, sa kruih rơngot, sa la. Ƀă ƀiă lĕ, ƀă lŏ bi rŭng lĕ, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anŭn. Kâo dŏ pơmĭn, ai tiê kâo, klei mĭn kâo. Kâo pap mơai yơh, pô păn kơna, ai kâo păn kâo, ih duen ƀu ta. Yua anŭn, ñu čang kơ ih klaih mơ̆ng hlŭn Yuan. Ih ƀuh yơh, ñu čang kơ ih djuai ania ih, mơ̆ng dêh, găp djuai, klaih mơ̆ng klei Yuan juă, dơ̆ng mơ̆ng ih mơ̆ng đưm hlŏng mơ̆ng dêh, mơ̆ng dêh. Snăn drei bơni ñu, drei hluai ñu wa. Msĕ snăn. Tơdah ñu pia tơ ñu laĭ, arăng mơ̆ ƀuh ôh, ñu laĭ yơh. Mơ̆ pơrai lĕ yơh, mơ̆ pơrai ăt kơ sŏ, laĭ ñu huĭ tăm. Đó, ka klă sĭt nik ôh. Đài, ñu pia nhà văn nói lắp, nhà báo nói hay, yua mă, msĕ si drei dŏ yơh. Chính thức Mỹ ñu rai, ñu mă rai, mă ih, mă jih jang ƀing anŭn. Ba ƀing Việt Nam, ba ƀing djiê, snăn klă anŭn. Ti tơ anai, mâo mâo ôh, sa klei ñu pia, tơnah dŏ. Klei dŏ Yuan laĭ rŭng kei ngă ti đôč, dŏ bi huĭ, dŏ bi yơh. Jing kâo mâo huĭ, kâo laĭ pă. Mâo kâo huĭ ôh mă. Yua ngă mâo huĭ, mâo mâo căn cứ. Mỹ laĭ lĕ ngày 22 tháng 6, 2022, mâo djŏ khủng bố. Ih ƀuh yơh. Sa ih mơ̆ng Mi anai. Mơ̆ng Mi anai. Nao khủng bố anai, Mi laĭ mâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh. Wăt tơdah Mi tŭ mơnă, Mi laĭ mâo djŏ ôh. Ih ƀuh Mi thâo lĕ si ngă Mi laĭ mâo djŏ. Anŭn yơh. Nŭk ta Cộng sản Việt Nam, jing pơră, ih ƀuh yơh. Jing pơpai. Čih Siu Sơn kơ Arab Saudi, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai khăp hĭ boh pleh. Ih ngai lu, ih ƀuh yơh mơ̆t, sa lăk đơ̆ng. Huyện Krông Pắc, ih lăk. Anŭn Mi dưi laĭ sĕ snăn, ih ƀuh yơh. Yơh lah. Snăn drei mơ̆ ôh, lĕ truh kơ ngày 24 tháng 7 2023, lŏ dơ̆ng mơ̆n, mâo djŏ khủng bố, lĕ pô laĭ, mă nĕ pơ, ih phải thâo, ih phải ƀuh dơ̆ng anŭn. Snăn drei mơ̆ ôh. Lĕ pô ñu laĭ, ñu laĭ, Mi laĭ kơ drei huĭ mă ñu. Anŭn yơh. Mi mơ̆ laĭ drei huĭ. Anai tlŏ pĕ phao lĕ Mi laĭ khủng bố, phŭn tui, tlŏ pĕ phao, ngă đi kring, laĭ kơ Mi laĭ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yơh lah. Phŭn gŭt čar Mi nao, snăn drei. Thâo kơ anŭn, tơl kơ anŭn, sĕ snăn wai. Yơh lah. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi rơ̆t laih, kơ yua dah ƀing Yuan anai ñu kĕp kơ tơlơi soh kơ ta kiăng ta hmâo tơlơi soh. Yua anŭn tơlơi soh anai lĕ abih bang ƀu djơ̆ yua mơ̆ng kơ ta pô ôh, tơlơi soh yua mơ̆ng ñu pơjing. Yơh lah. Yua mơ̆ng pă, tơdah ƀu hmâo nếu không có lửa, lửa sao có khói anai yơh. Abih bang bruă tơlơi hơdip ta. Tơbiă mơ̆ng ñu sô sel đôč. Yua anŭn ană ƀôn sang, phrâo hrơi tăm brơi, lăm lơ, tăm dih, lăm, anai lơ 18. Tăm dih lĕ lơ 15. Hmâo ƀing anih, ƀing thông tin báo chí mơ̆ng čar rơngiao. Ñu bưp laih Siu Nan. Ƀơi anih, ƀơi Hra. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp či lu ñu či bưp. Ñu tơña pơtô kơ ană ƀôn sang ta. Hơget ngăn ñu tơña, mrô sa ñu tơña, hiư̆m pă ih dŏ ta ƀing kơnuk kơna anai Yuan anai mơak mơ̆. Tăm, kơnuk kơna Hà Nội ñu lĕ. Ñu mơ̆ lĕ ôh Yuan. Ñu lĕ kơnuk kơna chính phủ Hà Nội ñu thế nào, anŭn ñu tơña. Mơ̆ng anŭn yơh, ta mơ̆ng anai ta pơtă kơ ană ƀôn sang ta. Hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ dŏ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lu tơlơi rŭng, yua kơ dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Pơ lĕ ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dih. Ñu rŭng mơ̆n ñu, ñu huĭ mơ̆n, yua hơget ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ ñu ƀu thâo hiăp. Ñu rŭng lĕ ñu ƀu thâo ngă, ñu rŭng ñu thâo mưč đôč. Ñu thâo mưč đôč. Ñu ƀu ngă ôh. Ñu ngă lĕ ñu huĭ arăng kơtlưn kơ ñu. Yua tơ anŭn mơ̆, tui kâo ră ruai pap ñe, kâo ruai kơ lĕ ƀing phung găp kâo pô juăt mơ̆, či kâo găl miêt kơ ñu. Mă rơmah Yuan mă blĕt. Bruă anai lăng lơ 11 anai kơ ñu lĕ, blan 11 arăng phat kơđi ih ƀuh yơh ñu lĕ, ƀing ih phrâo, pơdjai mơnuih ñu lĕ. Hơnai lŏn čar Việt Nam, hơnai lĕ Yêsu dŏ pĭt laih ñu lĕ. Ñu lĕ. Anai ñu lĕ, ñu lĕ krăp lăng ƀuh yơh lŏn anŭn, yơh. Mơ̆ dih kơ anai. Yua anŭn tui ih ƀuh rơmah Yuan ră ruai tơ anai hiư̆m pă ih thâo lĕ. Găl mơ̆ hă? Ih ruai lăng. Arăng pơdjai hơčâo ană ƀôn sang ta hă, ƀôdah pơdjai tăm ñu gih kơdih anai. Tơdah tui ñu kiăng anŭn. Jih jang tơlơi snei wa ñu. Ñu pia, drei ƀuh, jih jang tơlơi ñu blŭ anŭn jing, drei ƀuh, jing tơlơi Yuan blŭ gơ̆ ñu blŭ. Tơlơi blŭ anŭn lĕ, jing tơlơi mĭn Yuan dŏ ƀơi ñu, Yuan tơlơi blŭ jing. Snei anai, anŭn jing, ƀuh dŏ ih kơi Việt Vision anŭn, Bảo Tâm anŭn, ñu blŭ anŭn. Dŏ đảng Cộng sản anŭn. Ih laĭ Aê Diê, hlơi anăn ñu ñu laĭ. Địa chỉ ñu ñu laĭ. Ti anôk ñu dŏ hrơi anai. Ti số điện thoại ñu. Dŏ snăn, đuaĭ ñu blŭ anŭn. Dŏ, mă blĕk anŭn ñu ƀuh yơh. Snăn drei mơ̆ hmâo. Snăn. Tơdah laĭ Fulro. Ya anăn Fulro jih. Ƀuh yơh. Ya anăn Fulro jih. Ti anôk Fulro hrơi anai. Snăn ñu mơ̆ dưi blŭ kơ Mi ôh, tơdah blŭ tơlơi pă. Snăn drei mơ̆ huĭ ôh wa. Fulro jih thŭn 1992 lĕ, ƀlŏng ôh Fulro, snăn Yuan tŭ mplĕ anăp đĭ anŭn. Snăn Mi ñu ăl snăk. Snăn mơ̆ kơ drei blŭ anai. Ya ngă, bi drei blŭ anai, drei blŭ yơh, drei ƀuh kơ tơlơi arăng ngă jhat djuai ania drei. Bi ñu anai, ñu dŏ pơ Việt Nam, ñu mơ̆ dưi ư ôh dŏ arăng ngă jhat kơ ñu, kơ djuai ania, kơ găp djuai jơpul, ñu giăm tơ anŭn. Ñu mâo phao, ñu nao mă phao yơh. Ñu mâo găč, ñu kŏ găč yơh. Ñu mâo phao kơ phao, ñu mă yơh. Khă ih khă tŏ msĕ mơ̆n. Msĕ. Snăn. Jih jang tơlơi anŭn, mơ̆ mâo djŏ Fulro ñu. Jing mơnuih ăt tŭ juă, ih ƀuh yơh. Yơh lah. Bi tơdah laĭ Fulro ăt djŏ mơ̆ ñu anai dih. Biă dah hrơi anai jing, yua kơ ană kơ djŏ jing Fulro jing lah. Ih ƀuh yơh. Biă dah jing tơlơi anŭn, si ngă drei ƀuh jing arăng tŭ juă ñu mơ̆ lŏ dưi tŭ. Yuan laĭ, tơdah hlơi pô ñu laĭ Yuan laĭ, ƀu ƀuh Yuan chỗ nào có bóc lột chỗ đó có chiến tranh. Ih ƀuh si ngă, rõ ràng tăm ih ƀuh, ih ngă sang ñu nŭn sang. Ih ƀuh yơh, ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột. Lĕ lu anôk kơ đa, ti čŭt anai, ti ƀuôn Čuôr Kăp, ƀuôn Kŏ Mleo lu snăk. Lĕ ti Krông Bông, ih ƀuh ƀuôn Čuôr. Snăn, jing tơlơi anŭn si ngă, mâo bằng chứng cơ sở pháp lý. Dŏ ñu ngă, ƀu djŏ ană ôh. Lĕ ti ƀuôn Ea Tam, ană tông ea sĭt, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing tơlơi anŭn ñu mơ̆ dưi gưt ôh. Jing ñu mơ̆ dưi gưt, ñu plĕ bi Fulro, bi dah lăng kơ tơlơi ñu ngă yơh, ih ƀuh yơh. Snăn arăng laĭ kơ Fulro, phung Yuan kơ laĭ kơ Fulro. Jih jang drei quốc tế mă drei khủng bố ôh, Yuan tơ mă lač drei khủng bố. Leh tơdah ñu lač drei Fulro. Brei phung ƀuôn sang ih ƀuh drei. Ƀu yơh, dah Fulro, ih tŭm čut mă. Kâo tŭm čut mă. Kâo tŭm čut ôh. Kâo khă wa ñu. Ƀu brei ngă ôh. Wah hrơi iâu kâo khă mă. Đăm tơ ih ngă, brei ih dôk jăk. Đăm tơ ih tui hyu ƀă, leh ih. Đối với kâo kâo pă, čang ih wa ñu. Dôk jăk, đăm dŏ gai. Snăn kâo pă. Bi cộng sản ñu lač kơ mơi sĭt ngă Fulro. Bi Fulro gơ̆ ti, sĕ kơ anai. Dơ̆ng mơ̆ng năm 75, 92, jih lĕ kơ đêm lŏ mơ̆, mơ̆ čŏk Fulro, ƀuh yơh. Ñu tŭ juă, anŭn gơ̆ ngă sĕ snăn. Ih brei yơh, hơdip čăp đơ, dah ñu mơ̆ sĭt ƀuh kâo. Hrơi anai, chính cộng sản Việt Nam sĕ si drei ƀuh blơ̆ si ngă, bi djai ih ngai gơ̆. Anŭn yơh. Ih ngai mlô gơ̆, ƀuh ih kơ lăk, ih ƀuh yơh. Ti ƀuôn Yang Nhất, huyện Krông Pach, tỉnh Đắk Lắk, ñu čŏk ai snăn ñu čăk mă. Ƀu djơ̆ ôh, jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai, Yuan klin jing soh, Yuan klin jing khủng bố. Drei mơ̆ khủng bố, Yuan khủng bố, sĕ snăn. Yua anŭn ayŏng adơi mơi bơni abih bang, met wa ah, mơi abih mông laih, hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng, bơni ih wa ñu, ih hmâo tơlơi čun kơ tơlơi ruă ruai kơ ană ƀuôn sang ta. Hmâo mơnit tăp dơ̆ng ta ruai lu hloh dơ̆ng, rơkâo Ơi Adai tơbit ih. Bye. Ok, bye, bye, bye.